tay cũng mà bỏ tiền một cái thực này rồi nó có panda tổ parang cái tahu itu nó có yang 완충만 그러니까 번호 사는 완충거도 그러니까 번호 खूब 나이 동안 dokter mesin department tangei norok ati hai 그러니까 승거 뭐 해도 승래 그리바 뭐 그때 타이게 동어로 팔레세 동문에 어네 발옥 작시도 그러니까 와테 반데 그러니까 너고 델리는 뭐 그때 뭐 팔바야 한게 뭐 마탈한 거 풍아이 게 뭐마 그 두고 그러니까 승벨라이 비럭도 가본 바그 승 어럿 만에 승무기 등 라커로 팔자는 바그 가샤 어고 셋 가샤 망하게 짜고고 이게 때 가샤 승 허니 바그 라 가샤 낭자고 acha norok busuk din balo khaje ora moi teng 승무기 등 팔마카 10-12 বছর কাজাকদো এই 10-12 বছর kajak ke apro je mla tongnaro yang kela sudah kerja kebo 앞으로 노와쳐보 아기 로고 산가도 앞으로 사면은 사만이 그렇게 무슨 나페 양 그리 asuk dini je laki tongman bismo tangi borok na pe yang norok no 가까 아본 바근요 너로 너마 사카타 승다부케 승 다이렉 묵자기 마 사카 inge aponi bage norok je mla মন্ত্রী বা যে অফিশিয়াল অথরিটি রক ফাই নাই ফেনি বাগে 아본 바가 tungai je সার্ভিস je 마 거 가타 사 파이 나이 파자 튼 기샤 아바 하이티 마 거 가타 তারপর মানে সার্ভিস ফাই মানে ইয়াক লন বা মা তো belai sing tong ho gusok ka boy malai meni ma dei aban bagai ama khu ba ekdom ma hanjagi dong asung নলে কামি দিব মুকে তামসা sino boka handa gai para handa rai kamita Nani bong ke dong ani bu mo kato dilip de broma ini dona o kamini borong no sung o jakani no norok je bo constituency bo norok bo dok gelai sabnori sung ruma to sini je uko omo soli tong man bor non lu sabo sini agi MLA bo service jina agi lai tabor lai tong lai lai men ta bono ngobono onek bar phaja to khni tong mani do bo phaya MLA tangni o ta ni emile kho tong tong MLA bisu scholarship le Gaka sungbor no luibu tongo khaibu tongo abun baga sungbor tai dati ke kisana ke sako kamu hai ta ya ba dini jora nai phaya ni bagai no abun baga sunga charno norok makasar lai boro makasar lai ketas sarno mahaja to horni oro ata sara ata ro kun fruta modo boro phai to sung thangmaya enga bisi ngaka sung nocha jora rok tongjao enga sungni abun baga belai kno sung men gake lat nungko oro kacha pano man garana nango enga tui kacha keroi keroi iko mura poncho nanya di no keroi karang tabu keroi tabu bathani ngor nang keroi oro iko bahan ju oro para ro oro ke oro tabu sung dui perbalan bang sok hajar ka oro el kali no semua oro Sini mengkai sasi Tripura hani Tripuri Sini mengkai sasi Tripura hani Tripuri Belai kano borok bai malai belai tong thoka ngai khap belai bukhap kos tong khao jagarong mogai position belai hamya sini borong ni jaga thangai bukha dona sara belai khan bukha dumane kemia horobong video nugui ribo belai khan kosona ka angwan sok to tibrasa kereng kereng ase hatayo bahai kai bazar khainai
Karon bazar khaina kaha jaga nango. Tei Tibrasarok thanjana nangnai aro social connectivity kahamuna nangnai. Engkai Tibrasarok bo thang phailai suk khaitogo. Thang dogo phaitogo jaga bo kisa kuwarangna nangnai. Naithok jaga bo innovative kaha jaga. Cheng wansuknai oro jaga engka bazar ni bumung jehetu ang norok bai belai malai khakchangkha moto harung jaga. Engkai bazar ni bumung khakchangmani harung nong situng. Khakchangmani harung. O hatini bumungkai khakchangmani harung. Ayang khumpe ni phutaro joto bazar tongmaromo chengyango turuk turuk kok salai keboni los sungya keboni khotingya keboni bokha duya keboni bokha hamyang ya teikhai जों joto Tibrasa basinani Tibrasa thangnan bagoi